Kardom don marli atum, lasi monit atum kar-i ason, kar-i pamelo pulo tangte, halaso ahormu kelonglokji aphan ilitum ajat step sitame klemdet titi lapen damdet titi. Lapen penang an atum ke tangka kar-i ajoine meme henono ta nangklemlo. Penang an atum ke mena kemang aphan ajoine alangtum kopilo ma pulo tangte, methang methang a-character aphan an sitame chemathathe pen atum sitame dolo, lapen penang an atum ke methang methang apran aphan chemathathe pen atum sitame do. Nanglitum kadokave sitame theklongji, penang an atum ke kar-i thedung thedung pen ajok apran chipi atum chipi jongsi un-edetlo pulo tangte halabangso kar-i. Lasi thik lapuson thakthaklo non sitame inut ariso arta ingkoi avelang. Alangli kopilo ma pulo tangte doctor kemanji aphan aning hangpik. Aning hangpik ajoine halabangso akar-i, kar-i thu-ong kapangcham thu ana asonsi mandetlo. Lasi labangso alam ke konatlo ma pulo tangte lake Jaunpur, Uttar Pradesh, UP along non het jong ilitum kadokave sitame theklongji, viral pik hangyanglo, amen ke Suraj Bhaskar pu. Alangli Suraj Bhaskar, alangli ke arta ingkoi avelang, Jaunpur District, Uttar Pradesh along. Alangli NEET asatlang, lake doctor aphanlo, NEET asatlang. Alangli kachepa-unji aphan bor-ipiklo pusi pu, ningkan hini tokdet sitame alangli un-edetlo. Setame penang angbong ke neli unvek nangpo pu apotsi ajat asai angdeng pen sitame ne un nangpo pu amatsi alang kopisi cheplanglo ma pulo tangte, amethang akeng si alangli ke korot pen cherotpetlo. Methang akeng cherotpetlo. Kopi apotsi cherotpet pulo tangte lake alam abangke lalo, hula disability pu dodo. Ari akeng katekok, ano kangthong, mek kaheno atum aphan, halatum aphan isi ka-reserve pi dodo quota. Halabangso quota along pen alangli halapu general anat pen ke chesong unbom ta un-edetlo. Apotsi quota pen chepalonglok aphansi alangli aning mathalo. Labangso pen ajok aphi ke alang kopilo ma pulo tangte akeng amena amatsi korot pen cherotpetlo. Cherotpetlo chepalong aphan. Aphi abangke kopilo ma pulo tangte cherotpet aphi abang police atum aphan phone call lo. Komane gunda atum, katangnak atum, miscreant atum, alangtum nephan nangnepsi ne keng korot pen nangrotpet pusi alang chethanlo. Nangrotpet pusi chethanlo, amatsi police atum labangso case alanglitum ke-investigate ji aphan alangtum FIR kadokave toklo, lapen ke a-case register lo, laso aphi alangtum ri tarliplo. Lasi aphi police atum ri tarlibom tarlibom, investigate bomlo, aphi a-proof kelong kopilo ma pulo tangte alangtum ha kecheng pen sitame doubt lo pusi pu, athe pi apot ma pulo tangte haladak akeng kacherotpet, akeng si pu amatsi cherotpet kangyanglo, akeng phodungsi. Lasi labangso kacherotpet along alangtum korot longlo, lapen ke haladak painkiller injection lahai sitame alangtum longlo pusi pu, lapen phone alangtum phone check lo, phone along sitame alangli pipine lason ajirpo atum aphan kachethan lapen ke ketok lahai a-chatting longponlo pusi pu. Lapen ke penang an ason alangtum longponlo, aphi ke investigate laplo, ri tarlip laplo, aphi abangke kopilo ma pulo tangte amena si kacherot penak. Amatsi kopi apotsi cherotpetlo ma pulo tangte chethanlo aphi abangke, je hula doctor kemanji aphan, MBBS chepapassji aphan, kacharli longji aphan, alangli NEET a-exam asatlang kipidun pen quota along pen, reservation along pen kachepapassdetji aphansi alang lapuson klemlo, puson angdeng an sitame alangli klem nangkoklo pusi pu. Lasi penang an atum abangke ladak pudunlo, India along je monit atum unemployed ke-ong onglo pusi pu. Unemployed ke-ong ong apotsi reservation punon ajat punon, quota along an sitame kachejokdunji aphan bor-i-erlo pusitame pu. Penang an atum abangke kapangchamlo lake pu atum sitame pu. Penang an atum abangke do lapuson thakthak si kipudun dopik hangyang lang. Isi abangke lalo je reservation pu ahormu kebikok ajoine si pini monit atum lahai sitame klem nangkoklo pusi pu. Ajat sitame pi apot ma pulo tangte ilitum kadokave sitame chini. Ari akeng katekok, ano kangthong atum aphan ke reservation do. Lapen ke lapuson thakthak si ilitum inglong aso atum aphan sitame reservation do. Si lahai reservation bibedet nangji pusi penang an atum abang pulo. Bibedetlo pulo tangte kadokave a-talent kedo atum ansi longpo sitame non ke reservation a-quota lahai bipo. Lahai pensi monit atum, penang an atum ke opportunity miss dunlap si pusi pu. Lasi penang an atum labangso reservation aputhak ilitum la mainland India along atum ke ilitum thekpon longji, halatum ke oppose vek hangyang. Je ST atum aphan an sitame reservation pinangne pusi latum ke kaike sitame ke oppose. Nanglitum kadokave sitame news along, social media along sitame theklongji. Athe pi apotlo pulo tangte reservation bipi-o po, netum general atum ke avedet titi pusi alangtum abangke kipupon sitame ilitum thekpon long. Lasi ison pen langdamlo pulo tangte pini arni ke hala abang neli ta chedondun isi abang hedi. Sakuri kave-ong apot lapen education ahin sitame limited seat apot. Lasi isi abangke neli sitame chedondun kopi apotlo ma pulo tangte je unemployed abangke kave-ong apot. Lasi pini arni ilitum langdamlo pulo tangte itum Karbi Anglong along Sixth Schedule area lo, ladak sakuri klanglo pulo tangte pi apotsi Kengsang aso atum nangklang sek titi. Lapen ke ahut pen ahut ke ilitum arjudun longji news along punon ajat punon duplicate STH phe, duplicate Schedule Tribe pu setame keklang dodo. Non ke Schedule Tribe setame cheparjan tap cheparjan thulo penang an atum ke kopi pulo pulotangte halaso sakuri huso an van kechodun longji aphan. Apotsi duplicate certificate setame kachesemar setame dokok titi. Lasi pini arni Kengsang atum ke la kaike setame reservation lo pulo tangte amek nangchebidun lor titi. Athe reservation along ke alangtum ke nangkelongdun joipiklo. Athe alangtum ke aphrang pensi keplangtang kephitang lapen kachinitang pirthe alam ke apotsi ilitum inglong aso aphan ke alangtum ke nangheveng rup unlang. Apotsi itum halatum along ke compete dun un-e pu ajoine si ilitum aphan ke reservation setame nangbipilo. Si pini arni ke laso reservation along anta latum ke nangchuchut rinlo. Lasi reservation along an setame latum ke duplicate pen ajat pen setame nangchejokdundet titi. Kengsang atum klangsak titi abang ke lalo. Ahut pen ke nep pachek pachak duplicate certificate pu alam setame ilitum thekpon longlo. Lasi langdamlo pulo tangte isi abang ke unemployment ke-ong ong la. Population abang ke dopiklo ilitum India along setame sakuri abang ke kelongdun sungpik hangjang. Akejoi puthu ke kelongdun thangna isi nat ta ave lapen ke isi langdamlo pulotangte choklem chodam athai kave, avarsai kave. Itum langdamlo pulotangte population ke ilitum ke non ke number 1 si damjuilo. Lapen economy langdamlo pulotangte ilitum ke number 4 tangho keledun ke, keplang kephi ahin punon kachingthur ahin punon. Setame laso number 4 ke amen sa number si 4 cholo. Pini arni unemployment ke-ongnei konatlo ma pulotangte lake itum Bharat along setame isi lo. Lasi pini arni ilitum thekpon longji. Ene kipupu abang, pupu nang ko-an ko pass ke pute graduation plain BA pupu hedi. Plain BA pupu atum ke sakuri kelongle si jui phunlo. Pini arni lake nangli lapen neli angton chengloklo lake. Ilitum kadokave setame chiniji graduation BA chepass ke ilitum ke dopik hangjanglo Karbi Anglong along setame. Setame ilitum abang ke langdamlo pulo tangte bang ason thakthak plain BA penang masi sakuri kelong unji abang ke sungkrung. Alar abang ke sakuri long nangji pulo tangte lake ilitum kadokave setame chinilo. Ilitum aphrangsi account book along abang ke a-number abang do-o nang helang. Jongsi nangli account jongsi khali pulo tangte labang ke ilitum kelongdunji abang ke sungkrung, nangli nanglongle phelang ave pulo tangte labang kelongdun abang ke sungkrung hangjang. Ilitum jongsi plain BA pulo tangte bang bang pupu plain BA ason hedi. Lasi langdamlo pulo tangte aphrang pen jongsi ilitum bank along jongsi tangka do-o longle phelang jongsi the-o pulo sakuri keklem akam ase ave. Ilitum tangka jongsi kedotanglo pulotangte pi kam sakuri klem nang. Ilitum kaprek asai angdeng masa chepangreng unpo ke. Setame ilitum tangka kave, choklem athai ave, longle phelang kave ajoine si sakuri kekar-i mati. Setame pini arni lapuson kali, ilitum adet along ke opposite si damrong. Jo lapu lasi ningje dam-olo pulo tangte charjuno dak athek penang an atum abang ke lasi neli thek pen lasi thanpon chopo. Kardom.